Aql-aken Tizi Uzzu. Ass-agi aql-aɣ le 4 février. Yeɣli-d wedfel. La iɣelli-d temdint Tizi Uzzu. Mazal ass-agi la circulation. Akken les jardins sont tranquilles. Leḥḥu la circulation normale. Akken tedduɣ. Ça va, ṣbaḥ lxir. Ay, lɛeslama. Tettwalim les jardins centre-ville, yeɣli fell-as wedfel wakka. Le rond-point. Din Tizi Uzzu. Ṣṣawar i snat lǧihat. Wagi mi qqaren monument. Yeɣli-d cwiya n iberdan, cinéma Ǧerǧer, abrid-agi yettawi, yulin d asawen, yettawi ɣer Ǧawna. Akka tettwalim, teɣli yiwet ttejra i la maison de la culture. Teɣli. Ma d snat-agi bubbent adfel. D ayen i s-yeḍran. Dagi d la maison de la culture, aql-aɣ nekcem ar daxel. Taɣect i ɣ-d-yettabaɛen n Yidir, tessnem-t, Tizi Uzzu. Kini d la statue i xedmen Dda Lmulud At Mɛemmer. Atan ula d netta yewwi l'œuvre-ines, atan ula d netta yerfed ciṭuḥ n wedfel. La statue, ɛla kulli ḥal. Dagi c'est une vue générale, temdint Tizi Uzzu. Akka tettwalim iɣelli-d. Dakini, tameddit n wass i d-neṭṭef la vidéo-yakini. Donc, teẓra deg yiḍ-akini i d-iteddun, le 4 au 5 février, amek ara d-yeḍru, ma ad iwet mliḥ neɣ ad yefsi wakini, sya ar azekka ṣṣbeḥ. Ad iɣelli-d mliḥ, yekkat mliḥ, d imeččimen, akken neqqar nekkni. Di tudrin ad tili lḥala kter, surtout lǧiha-yakini n Tizi Uzzu. Zmenzar akkit. Ǧuna teččur ɛla kulli ḥal. Yekkat mliḥ udfel. C'est une vue générale, mbeɛd cwiya i d-iwet udfel. Atan iɣumm akk Ǧawna. Voilà, tanemmirt. Azekka, le 5 février, ad wen-id-nernu une autre vidéo, ma yebɣa.